បាទសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះយើងមកបន្តមេរៀននាងទៀតនឹងគឺ EFC5 ឬក៏ English for Cambodia Book 5ហើយមេរៀនចុងក្រោយរបស់យើងគឺយើងនិយាយពី chapter 7 chapter 7ហ្នឹងគឺនិយាយពី leisure ឬក៏ leisure អញ្ចឹងមេរៀនមុនរបស់យើងគឺបាទមេរៀនទី2ហើយមេរៀននេះគឺជាមេរៀនទី3 work and leisure អញ្ចឹងដូចរាល់ដងបាទមុននឹងយើងសិក្សាពីបាទមេរៀននៅក្នុងសៀវភៅរបស់យើងមកមើលពាក្យមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាពាក្យបាទដែលយើងគួរយល់ណាបាទគឺពាក្យទាំងអស់នេះអញ្ចឹងយើងអានថា bright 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 អានថា bright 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 អញ្ចឹងដូចតែគ្នាទេណាបាទអញ្ចឹងអត្ថន័យគឺមានន័យថាបើសិនតាក់ទងទៅនឹងពូលតាក់ទងភ្លើងតាក់ទងអីអាហ្នឹងគឺបានន័យថាភ្លឺបាទពន្លឺយើងនិយាយថាពន្លឺគឺភ្លឺប៉ុន្តែបើនិយាយពីមនុស្សគឺនេះ intelligent and quick to learn មានន័យថាឆ្លាតហើយរៀនយល់លឿនណាបាទហ្នឹងគឺ bright ឧទាហរណ៍បាទ they were bright children always asking questions បាទអញ្ចឹងពួកគេណាបាទពួកគេជាក្មេងឆ្លាតតែងតែសួរសំណួរណាបាទសួររហូតណាសួររហូតណា Okay number 2គឺយើងអានថា local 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 យើងមើលទៅបាទគឺភាពខុសគ្នាបាទខុសតែរវាង UK ហើយនិង US ការសរសេររបស់គេខុសគ្នាបន្តិចណាបាទគឺគេសេបែបនេះ UK ហើយ US គឺគេសេបែបហ្នឹងអញ្ចឹងបាទ IPA គឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាតិចតួចណា local មានន័យថា from existing in serving or responsible for a small area especially of a country អញ្ចឹងអានេះបើសិនយើងមើលទៅតាមនិយមន័យហើយយើងបកបាទមកជាខ្មែរគឺរៀងពិបាកបន្តិចបាទន័យថាមកពីបាទមាននៅក្នុងបាទឬក៏ស្អីចឹងទៅបាទ local គឺមានន័យថាបាទក្នុងស្រុកនេះ especially of a country បាទន័យថា small area មានន័យថាមកពី small area ណា from small area យើងអាចបកចឹងបានបាទមកពីតំបន់តូចបាទជាពិសេសគឺនៅតាមប្រទេសណានៅក្នុងប្រទេសអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថាក្នុងស្រុកណាក្នុងស្រុកបាទឧទាហរណ៍ our children all go to local school បាទអញ្ចឹងកូនរបស់ពួកយើងណាកូនរបស់ពួកយើងទាំងអស់គឺបាទទៅសាលាក្នុងស្រុកហ្នឹងអត់មានទៅរៀននៅក្រៅប្រទេសអីទេអញ្ចឹងណាបាទចង់និយាយអញ្ចឹងបាទ local ឬក៏គេអាចមានន័យថារៀនតែនឹងខេត្តឬក៏នឹងស្រុកហ្នឹងទេអត់មានទៅខេត្តផ្សេងឬក៏ទៅរៀននៅណាភ្នំពេញអីអត់មានទេគេចង់មានន័យអញ្ចឹងណាហើយ number 3បាទគឺយើងអានថា partly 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 មានន័យថា to some degree but not completely តែខ្លះទេណាបាទ to some degree នេះមានន័យថាតែខ្លះទេប៉ុន្តែអត់ទាំងអស់ទេបាទអញ្ចឹងហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងឧទាហរណ៍ថាយើងយល់តែខ្លះទេអញ្ចឹងណាយើងយល់តែខ្លះទេហើយយើងបាទយល់ព្រមតែខ្លះទេមិនយល់ព្រមទាំងស្រុងទេណាអាហ្នឹងគឺ partly អញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍ទៅ the house is partly owned by her father ផ្ទះហ្នឹងគឺបាទត្រូវបានអីគេបាទជាចំណែកឪពុករបស់គាត់មួយផ្នែកបាទនិយាយអញ្ចឹងណា partly owned បានន័យថាបាទនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងគឺវាមានផ្នែកខ្លះបាទគឺជារបស់ឪពុករបស់គាត់ណាបាទជាឪពុករបស់នាង and number 4គឺយើងអានថា opera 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 មិន opera អាហ្នឹងយើងអានជាភាសាខ្មែរណាបាទអញ្ចឹងមានន័យថា a musical play in which most of the words are sung or plays and music of this type អញ្ចឹងអានេះបើនិយាយទៅបាទ play យើងមិនមែនបកថាលេងណាយើងបកថាល្ខោនចម្រៀងណាយើងអាចបកថាល្ខោនចម្រៀងដូចបាទនៅយើងល្ខោនភាសាណាគេនិយាយប៉ុន្តែលក្ខណៈចម្រៀងអីចឹងណាបាទគេច្រៀងឆ្លើយឆ្លងឌឺដងគ្នាអីចឹងទៅណាបាទទៅតាមសាច់រឿងហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺបាទ opera អញ្ចឹងយើងមើលបាទឧទាហរណ៍ I've never been a huge fan of opera បាទខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកគ្រប់ត្រូលបាទនៃអីគេល្ខោន opera ហ្នឹងទេបាទយើងអាចនិយាយថាល្ខោន opera បាទដូចខ្ញុំថាអញ្ចឹងវាស្រដៀងទៅនឹងល្ខោនភាសាយើងដែរអញ្ចឹងណាបាទអ្នកទាំងអស់នេះដែរមើលល្ខោនភាសាបាទអញ្ចឹងអាច search មើលបានណាសម័យឥឡូវហើយ search តាម YouTube មើលទៅហើយបាទទី5បាទគឺយើងអានថា pub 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 បាទ pub នោះមានន័យថា a place especially in Great Britain or Ireland where alcoholic drinks can be bought and drunk and where food is often available
và chẳng bên gì tới cái lạnh bác sĩ mà cái trong trong đây từ lượt ti cái lạnh chỉ sẽ cứ nơi Great Britain rồi có bà Elon mến thế bà mến ta nên nâng thì lợi vì tu từ ở nơi Siem Reap bà Pub Street Macano nè bà chẳng trong đây từ lượt ti cái lạnh đây bà ấy cái này page chị bà page chị số vắng bà dừng ai bộ chẳng page chị số vắng bà đây dừng ai tinh page chị số vắng được có kêu số vắng nên nâng này bà hay phát nên nâng nè drunk hay có miền lộn hồn nâng đại nâng bây giờ gì tới cái lạnh bác sĩ này bà cái lạnh bác sĩ bây giờ gì xua tới bà cái lạnh bác sĩ and yeah example do you want to go to the pub after work bà trong từ pub ấy bà trong từ bác sĩ á tôi bị thua ca hơi bà vậy chấn ta từ bác sĩ á này từ chụp chung kia bà đặt muối ấy tôi bị thua ca hơi and number 6 gì anh thá theatre, theatre, theatre. theater, theater, theater. ok chẳng bà phiệp khóc nia cứ này tao khơi nhé cứ sọt thì nè nơi anh ấy cứ dừng khơi sọt thì thôi mà ná cái này cứ sọt thì chỉ flat thì chẳng bà muốn cái anh theater theater ta bà nó cứ mình th bà này là nhà nó bà IPA chẳng này tao khơi person bà trong trẻ an bà so IPA chẳng xoay vô bật hai bà này rồi còn này tao khơi ai chấm này lùi một tuổi tới bà sắc xa kho muối để khi miến và khi đã lười cái rong nữa bà cứ ai sắc xa bán đấy bởi giờ anh thá theater đời xa nó cứ sầm lính TH cứ chia sầm lính bà cái hào thá unvoiced ở đây cô nơi tam bài US cái an cái miềnประกอบ อย่างไง cái ประกอบ theater này đó p là số tí cái an thì chỉ flat t thì tăng tới chỉ theater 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 means a building room or outside structure with rows of seats, each row usually higher than the one in front from which people can watch performance or other activity. Chẳng hạn bà gì tới bà xin đại từ aki bà tục rư cô chia sầm nong sim si nhớ nè bà đại vì miền cái chỉ chúa nè rows of seat cái chúa bà hai chúa này mua liền với bài tay tài chúa vì miền cua bà ca ta tam bà làm đập thằng nào biển á bà vì miền cua tiệp ấy chẳng nè chẳng ai ao mình luôn bà mơ ca sầm đáy performance rư cô scam phim sinh trời scam phim sinh thì anh ấy bà dương vậy tới ca tha rong là count bà nơi bây giờ dương từ mơ là count mơ phim yun bà ấy chẳng tới đó ngay bà bị khai cái bà movie theater nè movie theater rư cô cinema ấy chẳng tới ủa thì họ bà I'd far rather watch a video than go to the theater nhóm bà sọc chất mơ video bà chia chiêng từ mơ count bà tới rồi là count từ mơ cái ca sầm đai ca ấy chứ yeah sầm đai này class bà cứ chẳng bà này class sọc chất từ mơ to bà này class sọc chất mơ bà chia video win này nè and the last one bà cứ bị trong crowd bây giờ cứ dừng anh thá Gardening, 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 gardening. Gardening, gardening. yeah gardening anh ấy đôi việc bắt ở sọ đi nữa nè bà cái anh gardening bà nó đo thì sẽ mình cứ lười cứ sọ đi đôi bắt chẳng đi đôi chia sầm lên mũi cái ao chúng ta chia sầm lên clototi anh ấy sầm lên clototi chẳng mấy này tha the job or activity of working in the garden growing and taking care of the plants and keeping it attractive chẳng chỉ càng nghĩ rồi cô chia sẻ cảm việc đại diện thơ nơiក្នុងសួនណាបាទដូចជាអីគេនេះ growing plants ណាដាំកូនឈើឬក៏មើលថែកូនឈើហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាមើលទៅស្អាតនេះមើលទៅស្អាតមិនដាំដើម្បីយកផ្លែណាអញ្ចឹងយើងមើលទៅហៅទៅគេដាក់ថា My mother has always enjoyed gardening បាទម្ដាយរបស់ខ្ញុំតែងតែចូលចិត្តមើលថែសួនបាទយើងនិយាយថាមើលថែសួនអញ្ចឹងទៅណាបាទគឺយើងដាំបាទយើងមើលថែយើងអីចឹងទៅធ្វើម៉េចឲ្យវាស្អាតអូខេអញ្ចឹងហ្នឹងហើយដល់ហើយខ្ញុំបាននិយាយបើថាបាទពាក្យរបស់យើងគឺមានតែ7ហ្នឹងទេអញ្ចឹងឥឡូវយើងមកមើលបាទនៅក្នុងសភៅរបស់យើងណានៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងគេនិយាយពីអីអូខេតោះ let's go បាទនេះគឺជាមេរៀនរបស់យើងគឺ unit 3 work and leisure ណា look at the photographs គឺយើងមាន3ណាបាទមើលទៅគឺ1 2 3 2 women and 1 man អូខេមានស្ត្រី2នាក់ហើយបរិសម្នាក់ Look at the table. Use the table to guess what Pauline, Ian, and Kath like doing in their leisure time. See example. Và chẳng gạo dùng một table, nè table, này table. Đó, chẳng gạo dùng bà guess mờ nè, tụi ti mờ thật táo bộ quạt, nè bây nhẹ nằng. Cứ miền Pauline, miền Ian, and Kath. Bà thật táo có châu chất thôi ấy nơi p đá quạt miền p tầm ní nó. Bà chẳng student 1 giờ một thò tới cái
do you think who do you think likes going to the cinema អូខេអ្នកណាទៅ cinema ហ្នឹងគឺរោងភាពយន្តណាទៅមើលភាពយន្ត Pauline do you think who do you think like chatting they probably all do បើន័យថាប្រហែលជាទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាប្រហែលជាទាំងអស់គ្នាហ្នឹង but I expect Kath like chatting the most តែខ្ញុំគិតថា Kath បាទប្រហែលជាមើលមុខណាមើលមុខទៅបាទនេះ Kath បាទចូលចិត្តបាទជជែកលេងច្រើនណាបាទ chatting ឥឡូវខ្ញុំធ្វើការបកប្រែឲ្យពាក្យមួយចំនួនហ្នឹងទៅណាបាទនៅពេលដែលយើងមានពេលទំនេរណាបាទយើងធ្វើអីគេដូចជា cinema គឺយើងទៅមើលបាទរឿងនៅឯរោងភាពយន្តណា languages បាទភាសាណាបកកាយខាងភាសា music តន្ត្រីអានេះបាទតន្ត្រី opera មិញបាទដែលខ្ញុំបញ្យល់មិញ pub tennis បាទគឺ tennis theater travel ហ្នឹងគឺការធ្វើដំណើរអញ្ចឹងដូចជា theater ឬក៏ pub អីខ្ញុំអត់បានបកប្រែទេដោយសារខ្ញុំបាននិយាយរួចម្ដងហើយណា and chatting ឬក៏ chatting គឺជជែកគ្នាលេង cooking ចម្អិនអាហារ eating ញ៉ាំបាទណាចូលចិត្តញ៉ាំខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំដែរណា gardening គឺមើលថែសួនណាបាទដាំឬក៏មើលថែកូនឈើអីចឹងទៅណា reading អានណាចូលចិត្តអាន resting សម្រាកណាសម្រាក running រត់ and swimming ហែលទឹកបាទអញ្ចឹងយើង guess មើលទៅណាបាទយើងសាកទស្សន៍ទាយមើលទៅថាតើអ្នកណាចូលចិត្តបាទធ្វើអីចឹងឥឡូវយើងមកមើលបាទ activity បន្ទាប់បាទនេះបាទគឺយើងត្រូវស្ដាប់ណាត្រូវស្ដាប់គឺគេដាក់ថាម៉េច Listen to Pauline. How much were you right or wrong about her? Read the table. Listen to Pauline again. Are the statement true or false? If false, give the correct information. Okay ចឹងអានេះគឺសម្រាប់អ្នកទី11ណាអ្នករៀនទី11ជាមួយខ្ញុំបាទគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវស្ដាប់ណាបន្ទាប់ពីនឹងទៅគឺខ្ញុំនឹងចាក់ឲ្យស្ដាប់ហើយចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវស្ដាប់រួចហើយបាទដាក់ថាតើប្រយោគទាំងអស់ហ្នឹងត្រូវឬក៏ខុសបើសិនជាខុសកុំភ្លេចកែផងណាទីមួយគេដាក់ថា Pauline has a lot of free time Pauline គាត់មានពេលវេលាច្រើនណាស់គាត់មានពេលទំនេរច្រើនណាស់ត្រូវអត់ She's a member of a theater group បាទគាត់គឺជាសមាជិកណា member គឺជាសមាជិកក្រុមរោងល្ខោនបាទអញ្ចឹងត្រូវអត់ She likes pop music គាត់ចូលចិត្តបាទចម្រៀង pop ណាចម្រៀង pop ចម្រៀងសម័យណា She misses going to the opera បាទគាត់បាទគឺនឹកការទៅអីគេទៅមើល opera នឹកការទៅលេងឬក៏ទៅមើលបាទល្ខោន opera ហ្នឹងណា She hates milk បាទគាត់មិនចូលចិត្តទឹកដោះគោទេអូខេអញ្ចឹងចង់ដឹងថាចម្លើយត្រូវឬក៏មិនត្រូវបាទតោះទៅស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា Let's begin. You are going to hear about what Pauline, Ian and Kath like doing in their leisure time. Section B1. Listen to Pauline. I'm the manager of CCE, the Cambodian Centre for English in Phnom Penh. I've been working there for nearly 5 years. Running a large language school is hard work, so I don't have much free time. But sometimes I do need to get away from work and do something different. Recently, I joined a local theatre group. I'm not an actress. I just help with stage and lights. Usually, however, I'm happy to just stay at home and listen to music. I mustn't do too much after work. Rest is important for health. I like classical music, particularly opera. I used to go to the opera a lot when I lived in London. I really miss that now. The only other thing I miss is milk. Of course, you can get it here, but it's not the same as English milk. អូខេបាទមិនហើយបាទបន្ទាប់ពីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ហើយបាទអញ្ចឹងហ្នឹងហើយកុំភ្លេចធ្វើលំហាត់ហ្នឹងផងណានៅពេលដែលយើងជួបគ្នាគឺយើងនឹង check បាទមើលចម្លើយទាំងអស់គ្នាថាតើត្រូវឬក៏ខុសអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើលបាទលំហាត់បន្ទាប់ទៀតទៅគឺ C ដូចតែគ្នាទេអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទគឺគេឲ្យយើងស្ដាប់ហើយបាទនេះបំពេញអានេះ Listen to Ian. How much were you right or wrong about him? Read the statements. Listen to Ian again. Complete the statement. អញ្ចឹងគេឲ្យយើងបាទ complete statement អញ្ចឹងបំពេញឲ្យគេខ្លះខ្ញុំអត់បានបកឲ្យទេគឺបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់ទៅហើយបំពេញទៅណាបាទច្រឡោះខ្វះខាតកន្លែងណាអញ្ចឹងតោះយើងទៅស្ដាប់ទាំងអស់គ្នា Let's begin. Section C1. Listen to Ian. Free time? I work as a nurse in our local hospital, so I can tell you, I don't get much. Wish I did, because I like a lot of things. Eating, cooking, running, gardening, music, classical, of course, to name but a few. When I'm free in the evenings, I chat with friends at the local pub. Last week I told them about my son, Peter. He's a bright boy, just returned from a holiday in France. I say holiday, but he spent most of his time picking grapes. Partly to earn money, partly because he likes it. Well, that's what he said.
It's lovely working under a sunny blue sky, he said. Can you imagine? Such boring work. But when I tell him he mustn't spend his free time working, he just smiles. Ok, bà chọnហើយអ្នកនេះបាទអញ្ចឹងមិនដែរបាទបន្ទាប់ពីស្ដាប់ហើយណាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងហើយ complete បាទធ្វើទៅហើយហ្នឹងដូចគ្នានៅពេលដែលយើងជួបគ្នាគឺយើងនឹង check មើលអញ្ចឹងទៅចុងក្រោយបាទគឺលំហាត់ចុងក្រោយគឺ calf ណាថាតើយើងបាទចូលចិត្តយើងការទស្សន៍ទាយរបស់យើងហ្នឹងត្រូវឬក៏ខុសណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងស្ដាប់ calf ទាំងអស់គ្នាទៅបាទអញ្ចឹងគេឲ្យយើងធ្វើម៉េច listen to calf how much were you right តាមដែរទេ read about calf listen to her again complete the story គឺបំពេញដូចតែគ្នាទេណាបាទស្ដាប់ហើយបំពេញនៅរឿងបាទរឿងរ៉ាវទាំងអស់ហ្នឹងណាបាទពី story ណា story គឺ calf story បាទអញ្ចឹងតោះទៅស្ដាប់ទាំងអស់គ្នារួចហើយបំពេញ Let's begin Section D1. Listen to Kath. I teach English at CCE. I've always been interested in languages and now I'm learning Khmer. I like traveling and hope to visit Vietnam next year. I swim every day at lunchtime and play tennis with my friend, Monica, after work in the evening. At first, I wasn't very good at it, but Monica taught me how to hit the ball properly. In the evenings, I sometimes go to the French cinema. They have very good films there. Before going to bed, I read books of all kinds. At the moment, I'm reading a novel that Monica lent me. I mustn't forget to give it back to her. Alright yeah មិនហើយបងប្អូនបាទស្ដាប់បានណាបើស្ដាប់អត់បានទេកុំភ្លេចបាទខាទៅក្រោយវិញទៅណាបាទព្រោះមិនមែនដូចនៅក្នុងថ្នាក់រៀនបាទដូចគ្រូចាក់អីចឹងទៅបាទអូលោកគ្រូខ្ញុំស្ដាប់បានទេបាទអញ្ចឹងគ្រូសុំចាក់ម្ដងទៀត2ដងទៀតអញ្ចឹងអានឹង3ដងក៏បាន4ដងក៏បាន10ដងក៏បានអ្នកគ្នាអាចខាទៅក្រោយវិញទៅហើយរៀនស្ដាប់ខ្លួនឯងទៅណាបាទថាតើចម្លើយនៅកន្លែងនេះចម្លើយអីគេអញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងតបងប្អូនបាទមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយើងមាន3លំហាត់ធំអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងជួបគ្នាបាទយើងនឹងជជែកគ្នាថាតើចម្លើយមួយណាគឺជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងយ៉ាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ Until next time be safe I'm out peace out